Республикӑн Сывлӑха сыхлас ӗҫ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Спутник V вакцинӑна тепӗр 4500 хут тумалӑх кӳрсе килнӗ. Препарат сыватмӑшсене ҫитнӗ те ӗнтӗ. Ҫапла майпа Шӑмӑршӑ районӗнче коронавирус инфекцийӗпе хастар кӗрешеҫҫӗ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пурӑнакансене прививка тӑвасси палӑртнӑ йӗркепе пулса пырать. Район тухтӑрӗсем ялсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Киле пырса та, ятарлӑ автобусри медпунктра та вакцина яраҫҫӗ. Пирӗн района вакцинаци прививка пуҫланчӗ пӗрремӗш кунтанах. Пурӗ всего 2280 доза килчӗ. Пӗрремӗш этап вакцинаци турӑмӑр пулчӗ ӗнтӗ. Пин те 767 ҫын. Пӗтӗм планран пурӗ 28%, а всего ӗнтӗ пулмалла 60% пулмалла ӗнтӗ, пирӗн 28. Кӑҫал Шӑмӑршӑ больницинче ача-пӑча корпусне юсаса пӗтернӗ. Халь кунта поликлиника. Чирлисене вӑхӑтра медицина пулӑшӑвӗ пама пӗтӗм май пур. Уҫӑ регистратура, уйрӑмсемпе кабинетсен тӗлне кӑтартакан паллӑсем, пулӑшакан администраторсем йӑлтах меллӗхшӗн йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ хатӗрсем килсе ҫитни те тухтӑрсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Врачсем кӑҫал тата хальхи йышши дефибрилляторсем парасса кӗтеҫҫӗ. Юсаса хӑтлӑлатнӑ корпусӑн иккӗмӗш хутӗнче ача-пӑча уйрӑмӗ. Халь вӑл пушӑпа пӗр, ял ачисем ҫулла сахал чирлеҫҫӗ. Ҫанталӑк сивӗтсен палатӑсем тулли-мӗн. Медицина пулӑшӑвӗ парассине лайӑхлатас тесе кунта икӗ фельдшерпа акушер пункчӗн тата врач амбулаторийӗн ҫурчӗсене ҫӗклеме тытӑннӑ. Сывлӑха сыхлас ӗҫе модернизацилессин программипе килӗшӳллӗн района тӑватӑ автомобиль панӑ. Вӗсемшӗн медиксем питӗ савӑнаҫҫӗ. Транспорт анализлеҫме те, чирлисем патне тухса ҫӳреме те, пациентсене флюорографи, маммографи тутарма илсе килме те кирлӗ. Район больницин туслӑ ушкӑнӗ ҫамрӑксене ӗҫлеме йыхравлать. Кӑҫал «Земство тухтӑрӗ» программӑпа Шӑмӑршӑна 12 медицина ӗҫченӗ килнӗ. Ирина Смирнова тӗп врач каланӑ тӑрӑх, района тата виҫӗ терапевт, хирург тата реаниматолог кирлӗ. Аса илтеретпӗр, земство тухтӑрӗсене тавӑрса памалла мар пӗр миллион тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Вӗсен ял больницинче пилӗк ҫултан кая мар ӗҫлемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Татьяна Иванова, Дмитрий Макаров.